broi chayagma khe chini life Bikon Sordarai. Bung cancer biaram mai yag ja ye hospital ktor rao wo pho bung thanngja ha, arpho ham panda bung mai ya. Akhe kathaoh phuh wo parthona khemo zaga wo bung ham panda rao de mai ja no hing ye bung thanng ou. Arphuh wo parthona khelai thing yo bung sa le bini biaram ham ye tongmo no. Bo se lai thanngnaima bo COVID-19 COVID bo corona virus ni baoh wo parthona khelai souhmai ya ong ye thanng ja mi. Abo ong khe parthona khenai rao khe sa ha, bodei khe purthimbi manang wo blouh ye thanngmo ba, khrouh tham kari se achouh ye kauma salai mai ya ong ye tongmo ba. Are ong baoh wo purthimbi ni ain no pho mane ya ong thing khe, Isor ni kau la ya ongmo dei ongmo ni baoh wo nrao no wo se re thannglai phi ja sdi hing ye chung no yarao ya mi. Abo ong khe no wo chung phailai ja ha. Akhe arphuh wo bung uana chinta ong yag ja ye, bung parthona khemo ni kauthai ja sei. Akhe bodei rao somoi rao no khonde phi ja khe, khaphang wo khathangmo bare phi ja ou, khathangmo thaoh phi mai ya. Arphuh no Isor ni choungmo ong khna, are ong bo Isor ni choungmo dei ong nang si thou. Akhe taoh wo bung no ro purthimbi yo nuh yag nai kroi ong ye tongphi ja nang pho, bini parthona ni kauthai rao no chung joto khna ye tonglai jana hing ye nrao joto no pal ma saing jam sei.